Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja Mongolbar, 13 tarík Jun 2023. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros G20 Rohingyare mamela hól goríbar hálot. UN or dhair báfa sinta Bormar loi mili Rohingyare wafes dibor. Fortify Right Bormar Rohingya toiyari militarylla moddima kúlibar Germanyor High Courtot. Borma Bangladecór toiyari Rohingyare Borma dibor zulumor perecani hálot. Military chifor toiyari Daw Aung San Suu Kyi loi boithókot mocuwara goríbar hálot. Rohingya refugeer perecani Bangladecór kemor. DK Kengur hámla, dazen maincór refugeer moutor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Indiyar G20 boithókor modde Bangladecór Foreign Minister Dr. A.K. Abdul Momenore Indian Foreign Minister Dr. Jaishankar torfóttun dawot diyé dé, yíanor fúañti G20 boithókor modde 19anor uore foijjonto decór torfóttun házir óiye dé, éçe bídettin modot gorí zaibolla dé Rohingyar mamelaré cántir torof hól goríbolla bóli modotor aros goijjé bóli yó Bangladecór Foreign Minister torfóttun hoiyé dé, yíanor fúañti G20 boithókor modde házir óibo dé dec ínor nam dóijje dé, éçe bídettin ek lomborot Saudi Arabia, Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Dóin Korea, Mexico, Russia, Dóin Africa, Turkey, British, United States America dé Europe Union ó házir accíl dé, yíanor fúañti USAID deputy zimmadar ó muúmikká Rohingyar mamelar uore modot gorí zaibo bóli yó G20 torfóttun modotor aros goijjé dé yían zana giyé. Rohingyar mamelar uore G20 torfóttun diyan dibálla yó aros goijjé. Yían óiye dé India G20 report. Germany High Court or modde Fortify Rights dé 16 zon Borma decóttiya miliyona Rohingyare 2017 modde koum dórmo forók gorí genocide gorí mari dóri decóttu bair gorí diyé dé yíanor dé 2021 Aprilor 21 taríkor modde Bormar militaryye adamabazi gorí powerore coup gorí decóttiya maincóre kún hórabi zulum gorédde héndilla military ókkolore sáza dibolla bóli Fortify Rights or zimmadar bídettin Mister Neki Diamond dé 16 zon Bormar bídettin decóttiya miliyona abas tuli Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla bóli aros goijjé dé, éçe bídettin só zon maiyafuain, 10 zon morotfuaindor bídettin ethnic ókkol cámil accíl dé, éçe bídettin ek lomborot Rakhine, Borma, Shan, Karen, Kayin, Mue, Rohingya dé oinno aró insaniyotor hókor dhair iskulla fuain dé scholarship hásil goijjé dé héndilla dhairor fuain dé miliyona Germanyor High Court ziyánor nam niki muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla bóli ham gorí zaibolla adalotor nam óiye dé Federal Public Prosecutor General Germany under Principle Universal Jurisdiction Court or modde adalotot bisar goijjé dé, yíanor fúañti military ókkole zulum gorédde héndilla sáza dibolla bóli aros goijjé. Yían óiye dé Fortify Rights report. Bangladec Cox's Bazar kemor bídettin Rohingya refugee ókkolottún noiya muckilotor mukabela gorá foredde yíanor fúañti WFP torfóttun ration homonor zoriya nizor fuaindóre fet failté beca beci muckilor hálot loi mukabela gorá foredde héndilla Rohingya refugee ókkol kemottún neiliyóne oinno mikká ham horos gorí fuaindór rizukore tuaitó giyé dé thaimor modde kessú Bangladecór local maincé baijjai mari dóri acid di zaliyóne zana zoñlot félai diyé dé héndilla Rohingya ekzon aziya entekal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. ARSA r torfóttun Bangladecór kemor bútore fulic fiyada ókkole beca beci Rohingyar maiyafuain ókkol borká zafai aza gorédde ítarare beca beci burai nozor loi kiyal goríyore zulumor torika loi saádde héndilla beca beci lot fazar buli yó kemor bútottun nam nohoiya ekzone riport goijjé dé yíanor fuañsina beca beci Rohingyar maiyafuain ókkol uore zulum ókkol soler buli yó kemor bútottun riport goijjé. Yían óiye dé kemor riport. Bangladecór hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen edde United Nations Resident Coordinator, UNRC zimmadar Mrs Louise loi boithókot mocwara gorí kemor bútore asé dé Rohingya ókkolore muúmikká UN or torfóttu modot gorí zaibolla de Bormar hókumot edde UN loi miliyóne Arkanore cántir torof gorí Rohingya ókkole saádde motabek mon cámaik loi wafes dibolla buli kucíc gorí zaibo buli yó UN or Resident Coordinator or torfóttun aros goijjé dé yíanor fuañti Rohingya ókkole saádde mablare muúmikká cántir torof hól gorína mocwara gorí diyan diyóna Borma UN Bangladec loi mili hom thaimor bútore Rohingya ókkolore Borma di zaibolla kucíc gorí zaibo dé yíanor fuañti Rohingyar mablar uore hámica UN or torfóttu sáñt dibolla de modot gorí zaibor asé buli yó UN or zimmadar de Bangladecór ministir loi boithókor sáte mocwara goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé ministry riport. Bormá de Bangladecór hókumot loiyóne razir botoi 1978 modé Rohingyare wafes dibolla repatriation goijjíl dé íba modé Bangladecór president Ziaur Rahman edde Bormar president Ne Win or thaimor modé yó Rohingya hoóde íba Bormar modé táke dé héndilla kanunir torof loiyóne Rohingyare dibolla buli razir bot óiye dé héndilla Bangladecór hókumotottún leikké dé yían zana giyé. Rohingya hoóde íba Borma wotóni decóitta héndilla hoiyóne repatriation nogoré dé yíanor fuañti ebaror thaimor modé yó Rohingya ókkolore 1978 or kanun loiyóne Bormar bútore wafes dibolla kucíc gorédde íba modé yó Rohingya ókkole muúmikká sóiyi decóittar hók faibo dé héndilla repatriation dehá nozadde yíanor fuañti muúmikká 1978 or motabek dedde óile Rohingya ókkol barbar zulumor hálotor modé tákibo dé yíanor fuañti agor siyasot loi ehónor siyasi loi ek kurulla dehá zadde yíanot Rohingya ókkolottún nizor decór hók faonor modé beca beci muckilor hálot loi mukabela gorá foredde yíanor fuañti agor thaim loiyóne ehónor thaim loi beca beci hañsé dé yíanolla buli Rohingyattún beca beci mukabela ókkol gorá foribo dé yíanor fuañti Bormar hókumot loi razir botoi Rohingyare dedde yíanot Rohingyar honókkán facility decóitta right fa nozadde yían zana giyé. Yían óiye dé Rohingyar riport. Myanmar NLD r hókumotor State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi de military chief Min Aung Hlaing or hókumotor Home Minister dui lombor military chief edde finsil hásil goijjé dé héndilla military chief ókkol Daw Aung San Suu Kyi loi zaiyóne dola óiye dé héndilla hálot neli ailé yó military chief edde NLD r hókumotor torfóttu Daw Aung San Suu Kyi loi dola óiye dé yíanor uore aijjó honó kessú elan nógoré dé yíanor fuañti dola óiye dé hé motabek Daw Aung San Suu Kyi r torfóttun cántir torof edde kún hárabe zulum soledde ínoré rukíbolla héndilla kisimor boithók goijjé dé héndilla hálot dehá zadde yíanor fuañti Daw Aung San Suu Kyi re military r torfóttu bon gorí rakíyéna 19 cán mamela loi 33 bosór ziyól marilé yó Daw Aung San Suu Kyi re Naypyidaw ziyól hánar bútore bilding ekkánor modé síra gorí bon gorí raikké dé héndilla hálotot asé dé yíanor fuañti Daw Aung San Suu Kyi re military chief or torfóttun boithókor sáte mocwara goijjé dé íbar modé hálotor yó saiyé buli yó hoiyé. Yían óiye dé RFA r riport. DR Congo hoóde zaga yíanor bútore larái zoriya 70,000 foijjonto manúic refugee óiyona IDP kemor bútottin 40 zon uore foijjonto hámla zoriya furiyona manúic moot óiye. gorí UN edde zaga híyanor zimmadar torfóttun ferecanir sáte hoiyé dé yián zana giyé. Hókumotor military de bagir thail loi lorai óileyo ehónor thaimor modé IDP kemor bútottun manúic zan hári giyé dé ítarar uore hone hámla goijjé yián aijjó sáf gorí zani nofaríleyo muúmikká mamela yiánor uore tahkikat goríbar asé dé yiánor fúañti din bodin endilla kisímor hámlar zoriya manúic ókkolottún hána fina loi aza loi de beca beci toklifor hálotor modé mukabela gorá forer bóli yó UNOCHA r torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na DR Kongor modé insaniyotor modot gorí zaibolla bóli yó aros goijjé. Yián óiye dé Jazeera report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.